Reparación de neveras Kenmore Elite. Aquí estamos enseñando la nevera Kenmore Elite. Aquí estamos enseñando la temperatura del equipo, para que vean la temperatura. Estamos enseñando la temperatura en 0 y 37 grados, para que vean. Estamos reparando una nevera, reparación de neveras Kenmore Elite. Aquí estamos enseñando los números del experto. Si usted quiere resolver cualquier problema, tiene que llamar aquí. Estos son los números de los expertos, aquí en todo Puerto Rico. Aquí estamos enseñando la información de la nevera, el modelo 795, para que lo vean, modelo 795. Y estamos enseñando una reparación de nevera francesa, una Kenmore Elite, modelo 795. Aquí estamos enseñando completo, una nevera preciosa, modelo 795. Y aquí vamos a enseñar lo que se le hizo al equipo. Aquí vamos a enseñar, aquí se hizo la modificación, mírenlo aquí. Aquí se montó un compresor, un kit. Aquí se está montando el kit que viene para ella. Y aquí estamos enseñando lo que se le cambió al equipo. Aquí se le cambió el compresor LG, mírenlo aquí para que lo vean. Y estamos montando un compresor americano, un americano de pistón. Aquí el cliente tiene de 7 a 8 años de vida con la nevera. Mírenlo aquí. Inverter dando problemas, americano de pistón. Para servicio, usted puede llamar al 787-297-1487. En el área isla, en el área metropolitana, al 787-379-5639. Y en el área norte de Puerto Rico, al 787-533-1487. Recuerde que no tiene que pagar por pieza, sobre 1000 piezas disponibles en stock. Aquí estamos haciendo una pequeña aclaración. Esta modificación tiene que ser por un técnico certificado. Y recuerde que los valores expertos están aquí, sobre 1000 piezas disponibles en stock.